Hei hei hei, lihat teman-teman. Di sini ada mobil Jeep teman-teman. Warna biru, sangat bagus sekali. Mari kita jalankan ya teman-teman. Widih, lihat teman-teman, di sini banyak sekali mainan teman-teman. Wah, ada warna putih. Lihat teman-teman, ini ada pasirnya. Wah, ini mobil truk pasir. Wow, keren teman-teman. Mari kita simpan teman-teman. Dan yang ini namanya mobil polisi patwal teman-teman. Widih, keren sekali sirinenya ya teman-teman. Mari kita lanjutkan lagi ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada warna kuning. Dan yang warna kuning ini namanya mobil truk loader. Wow, keren sekali ya teman-teman. Mari kita simpan. Wah, apa itu teman-teman? Lihat coba teman-teman. Widih, ini namanya mobil truk beko teman-teman. Mantul, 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 mantul. Mari kita simpan lagi ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Mari kita singkirkan terlebih dahulu mobil jeepnya teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ada helikopter militer teman-teman. Warna hijau ya. Sangat keren sekali. Widih, ada baling-balingnya teman-teman. Mari kita mainkan dan kita terbangkan ya teman-teman. Widih, lihatlah teman-teman. Di sini banyak sekali tumpukan mainan teman-teman. Mari kita mendarat terlebih dahulu ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ada truk tronton panjang terparkir teman-teman. Mari kita lihat teman-teman. Ada apa saja isinya. Yang ini namanya speedboat teman-teman. Wow, keren sekali ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, apa itu sangat lucu. Ini namanya dinosaurus atau T-Rex teman-teman. Mantul, mantul, mantul. Mari kita simpan teman-teman. Wah, teman-teman, ada pesawat ngait di sini teman-teman. Ini namanya pesawat Garuda Indonesia teman-teman. Widih, keren sekali ya teman-teman. Mari kita coba cek ada apa lagi ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, ini namanya mobil pemadam kebakaran. Amazing. Mari kita simpan teman-teman. Wah, apa ini teman-teman yang warna putih? Ini namanya mobil ambulans teman-teman. Wow, sangat keren ya teman-teman. Bagus, ada sirinenya juga teman-teman. Ini untuk mengangkut orang sakit teman-teman. Mari kita simpan. Dan yang kuning ini adalah anak ayam teman-teman. Ih, sangat imut dan mungil sekali ya teman-teman. Mari kita simpan lagi ya. Coba kita lihat ada apa lagi ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini namanya mobil forklift. Wah, sangat keren sekali ya teman-teman.
Mari kita simpan. Wah, sepertinya teman-teman ini yang terakhir teman-teman. Warna hijau. Ini namanya mobil truk sampah teman-teman. Mobil ini untuk membersihkan lingkungan teman-teman. Jagalah kebersihan ya teman-teman. Wow, mantul. Wah, ternyata masih ada teman-teman. Apa ini yang merah teman-teman? Sangat panjang sekali. Mengangkut 5 mobil supercars teman-teman. Wow, keren. Ini namanya mobil towing teman-teman. Mari kita jalankan. Wah, sudah habis ya teman-teman. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe dan like ya teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.